Halo guys, demi mendukung channel kami, jangan lupa like dan subscribe ya. Selamat menonton. Bang, Ada apa sih, Romlah? Abang tau nggak di kampung sebelah kan kemarin habis ada yang mati, Bang. Mati, lu kata tikus. Itu orang, Romlah, meninggal. Nih bahasa halusnya wafat apa almarhum gitu, jangan kata mati. Lah iya, pan maksud ayah juga begitu, Bang. Masih kesian, masih muda tuh anak. Eh, Romlah, nih gua kasih tahu ya. Yang namanya takdir nggak tua nggak muda. Kalau memang udah jatahnya meninggal, ya meninggal dia. Makanya lu banyak-banyakin dah tuh bekal pahala buat di sono. Lu dengar kagak gua ngomong? Makan lu. Iya, Bang, saya dengar. Eh, Romlah, nih gua mau ke rumah RT bentar ya. Ngapain dah? Mau main catur, gua udah lama. Biasaan lo. Ya. Turutin ya, malam Jumat nih. Ya, lu tau sendiri dah. Ntar kalau udah tengah udah tidur baru. Set, jatahnya mana? Catur lu pikirin. Ntar kalau kontrakan udah pada sepi baru. Kalau Yaudah, kagak dah, tuh udah. Ya udah gua jalan ya, mau ke rumah RT ya. Ye, catur lurusin lo. Bini lurusin. Ya, begini nih nasibnya seorang hansip. Jaga terus, standby supaya kampung lebih aman. Woi, sialan lu, suwe lu anjing, kagetin gua. Ngapain lu bengong aja di sini? Ngapain lu yang ngapain? Emang gua mah jaga hansip Mana standby. sendirian aja lagi. Ngapa lu? Ini ngomong-ngomong, gua lagi nyari si Beni, Juki. Sama, gua juga lagi nungguin dari tadi. Lu nunggu ngapain? Kesel gua, gara-gara dompet. Gua dikerjain, kan lu tau sendiri. Dikerjain, dompet kosong. Oh, yang isinya amplop coklat doang? Iya. Ntar aja kalau ketemu, gua botakin tuh. Kan emang udah botak, Juki, si Beni. Biarin aja gua kelet sekalian semuanya. Lu ada aja, Juki. Aduh, gimana sih lampu ya? Perasaan gue kayak baru buat sebulan gue ganti. Udah mati aja. Bagaimana kagak mau kaya tuh Cina? Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Eh lu Benih. Kenapa? Lu? Kenapa lampu Pak RT? Aduh, ah udah Benih, gue bingung. Perasaan gue kayaknya gue belum sebulan ganti lampu udah mati lagi. Oh begitu ya. Lu dari mana Benih? Dari warung Pak RT. Oh, dari warung. Iya. Pak RT udah tahu belum? Apaan ya? Di tetangga sebelah ada yang meninggal. Lah, lu pakai nanya gua, ada gua RT wilayah sini pasti gua kagak tahu lu bagaimana sih lu Benih? Iya Pak RT. Kasihan ya Pak RT ya. Iya. Gara-gara ditolak cinta sampai bunuh diri begitu. Nah itu yang gua kata. Kalau orang iman tipis, begitu tuh akhirnya dia bunuh diri. Oh, iya. Masalah cinta aja, rezeki jodoh kan Allah yang ngatur. Iya, Nah iya. kita jangan kayak begitu. Iya, paham Sama saya yang Pak maha RT. kuasa kita deketin, kita sholat ibadah. Iya paham saya Pak Lu RT. paham kagak? Paham Pak RT. Oh, Paham. oh. Biasanya kalau orang meninggal bunuh diri, arwahnya gentayangan Pak RT. Eh, kita ngomong begitu malam Jumat, kok gua jadi merinding. Eh, lu bagaimana sih lu? Eh iya Pak RT. Pengen ribet jadi nyentuh nyentuh sini udah dah. Saya juga merinding ini Pak RT. Gua. Gua kata juga apa? Suara apaan tuh Pak RT? Gua gak tahu sih, lu cek lu dah. Maling kali ya? Ya gua gak tahu, lu cek lu sono. Eh berdua yuk. Bujuk sampai pakai berdua begitu, lu cek sono gitu dah. Emang Pak RT takut? Buset, gua kata takut, jambret aja gua hajar, bagaimana setan? Benar berani? Ya gua takut. Kita cek lu ya, gak mau mulu dah. Pak RT, merinding lagi saya Pak RT. Apaan ya beli ya? Tahu Pak RT. Eh, ngapain lu? Oh, Astagfirullahaladzim. Ceng, lu belum kebangetan, Ceng. Gua udah ketakutan, lu kagetin gua. Set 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 set. Buset lu. Oh, ay, cepetan. Ceng, beli. Oh, setan tuh. Eh, Digo, muka gua ganteng kagak sih? Muka lu, Juki, ganteng dari mana? Muka lu kayak mesin jahit yang udah karatan, Juki. Lu sirik, sirik lu sama gua. Apalagi muka lu tuh. Kalau muka gue bagaimana, Juki? Jelek banget, kotak kayak TV 14 in. Hitam putih lagi. Aduh, capek banget gua. Pada ngapa lu? Serem gua di udah-udah. Dia udah sama siapa sih? Gua ngeliat kuntilanak di sana. Di mana? Ah, yang bener lo. Di sana. Gua ngeliat Nih, lu tahu Juki, di kebun rumah RT ada rumah kosong. Nah, gua ngeliat di situ ada kuntilanak. No RT sampai gua tinggal di sono. Gua kagak tahu, gua lari duluan. Wah, keterlaluan lu berdua. RT gua ditinggal. Ya gua bukan sengaja, emang gua lari duluan. Wah, gua kagak gajian deh kalau lu berdua ninggalin RT. Kalau gitu, Jingo, yuk kita jemput RT gua. Ogah, lu aja sono Juki. Gua juga ogah. Kalau sendiri mah gua malu. Lu malu apa takut Juki? Ya takut ini. Nah, jangan banyak ngomong. Ayo dah, dong. Bodo amat lu ah. Duh, gimana nih? RT kita, kasihan bener. Kasihan juga si RT kita. Iya. Lu kali nu, setannya nih bilang aceng. Sono kali nu. Iya, ono kali. Yuk. Lah, lu berdua. Borong lah ini Juki. Gimana sih lu Juki? Maaf, Romlah. Saya pikir kuntil bilang. Kuntil bilang masa lu nggak bisa bedain setan sama bidadari? Lihat nih kaki gua napak. Salah Juki, kita salah tangkap Juki. Maaf ya, Poye. Yang bener-bener lu Juki. Orang gua mau ke warung lu malah bekep lagi. Aduh, maaf, Po. Ayo nggak sengaja, beneran. Ih, bikin gua kaget aja lu. Iya, Po. Iya. Pak RT, kenapa Pak RT? Sialan banget gue dikejar sama kunti. Lah, Pak RT, si Aceng mana? Katanya ke rumah Pak RT. Laki lu tuh sundulan banget gue dikejar sama dia. Tapi tadi emang alhamdulillah sih kunti gue kerjain. Sialan Udah. banget akhirnya gua. Sekarang kita ke pos yuk. Pak RT, jadi si Aceng ada di mana? Laki empok ada di pos, Po. Oh Yuk kita ke pos aja yuk, Po. Yaudah, bilangin sama Aceng suruh pulang ya. Siap, Po. Udah, Po, maafin ya. Ya. Oh, maaf lagi gua ketemu yang gituan. Takut gua sampai merinding. Ceng, gua takut. Sialan lu pada, gue tinggalin. Gua bukan ninggalin lu, Teh. Gua takut, gua cuma lari doang. Parah lu pada. Sama Pak Teh, saya juga ngikutin Aceng doang Pak Teh. Gua saking takutnya, Teh, bener, Teh. Bangetan lu pada lu. Parah, parah. RT gua ditinggal. Eh, Ceng. Tadi gua ketemu bini lu, lu disuruh balik. Ini kan malam Jumat, Ceng. Ya gua kan mau ke rumah RT tadi mau main catur gua. Pak RT, kayaknya setannya ngikutin dah. Lu bener lu bener lu. Lu coba apa lihat? Takut gua aja lu. Ah, bukan. Itu mah Po Romlah. Iya, tadi juga itu lah. Gua kira setan. Eh, Juki, Jinggo, yang bener. Emang itu bini gua? Emang bener? Emang benar. Dari tadi juga emang begitu. Pakaiannya juga emang seperti itu. Udah ya, gua balik dulu dah. Udah malam juga lagi. Iya, nanti. Gua ketemu kunti lagi. Perte, ikut. Perte, ikut, pengen nginep. Nginep. Iya, Perte. Dan kan yang jagain tumpul siapa? Kagak, nggak bakalan hilang tumpul. Biarin aja. Ikut, nginep. Oh yaudah dah. Tapi itu di depan ya. Depan mana? Depan kulkas gua. Udah biarin aja, depan WC juga nggak apa-apa. Ayo dah, yuk, ayo. Ayo, Pak RT. Baik, Pak RT. Hari kayaknya makin malam. Bini gua pakai nyusulin lagi. Gua mau balik ah. Ya, lah, balik. Gua mau nyusulin bini gua. Lah, aku juga balik ah, aku takut. Lah, dua-duanya pada balik ini. Lah, serem banget nih, Bos. Gua Ceng, gua ikut Ceng. Eh, Romlah lu ngapain sini? Astagfirullah. Pokoknya malam ini serem banget dah. Saya pengen nginep di rumah Pak RT. Nginep, tapi lu berdua jangan sama gua, jangan kali kemalingan gua. Ya siap, saya jagain. Sialan lu Juki. Setan lu kata bini gua. Emang bini lu si Romlah? Apaan? Gua ambil lari tunggang langgang. Di mana? No, di belakang no. Lu lihat no.